te kujutate ette mehed oma vahel? No siis ära kujuta ette. No selles ei ole ju küsimus, et midagi ette kujutada. Ära kujuta lihtsalt ette, no, mis küsimus see on? Mina küll kujutan seda kogu aeg ette. Ei, minu mõelest eks ole niimoodi, et mees on mees, naine on naine. Nii nagu Jumal on loonud. No, küsimus on selles, kas Jumal üldse oli olemas või mitte. No mis küsimus see on, kas Jumal oli olemas või mitte? No see pole üldse mingi küsimus. Mulle see hooaeg isiklikult väga meeldib. Minu mõelest on väga hea seltskond kokku tulnud. Mulle ka meeldib. Küsimus ei ole selles, kas meeldib või ei meeldi. Küsimus on selles, kas tehakse järgi kedagi või parem teha ise. No, aga nad teevad ju ise. Ei tee, nad teevad kedagi järgi. Mul on sellest saates täiega suva, ma ei vaata üldse telekat. Küsimus ei ole, kas sa vaatad telekat või ei vaata. Küsimus on selles, kas teed teise järgi või siis teed ise. No. Mis asi see nüüd on siis? Kas me oleme kohal või? Tundub küll. Mis reis see selline üldse on? Kust me selle reisi saime? Aa, ma olisin voucheri. Voucheri? Jaa, voucheri internetis nii odav oli. Ja ainult 4 kohtele alles. Ja mina mõtlesin, et meile kuluks küll üks puhkus Marjaks ära. Las ma vaatan. Totaalne elamus. Reis aja masinaga veel inimeste poolt asustamata Eestisse. Saa osa pöörasest seiklusest ning pane alus väikerahvale. Reis aja masinaga. Ühe otsa pilet. Ühe otsa pilet. No. Issand ongi. No aga see oli nii väikselt kirjutatud, mina vaatasin enda pilte. Aga mida me siis nüüd teeme? Me peame nüüd vist sigima hakkama. Esimesed inimasustused Eestis tekkisid teadaolevalt umbes 11 000 aastat tagasi, kui mandrijää oli piisavalt taandunud. Vanimaks asulaks Eestis peetakse Pulli asulat, mille vanus on umbes 10 000–11 000 aastat. Sel ajal valitses keskmise kiviaja küttide ja kalastajate kultuur ehk kundakultuur. Kuskil 5000 aastat tagasi, noorema kiviaja lõpus, hakati Eesti aladel pidama koduloomi ja alustati vaikselt viljelusmajandusega. 2500 aastat tagasi toimus järgmine oluline pööre. Eestis õpiti tundma rauda ning algas rauaaeg. Hakkasid tekkima talud ja kaitseks rajati linnuseid. Järjest kiirenev areng viis meid 19. sajandil linnastumise ja tööstusrevolutsioonini. Sellega kaasnes tugev mõju loodusele ning sellest perioodist on pärit ka enamus meie lokaalseid ja globaalseid keskkonnaprobleeme. Linnastumine ja tehnoloogia areng jätkub tänini, kuid positiivne on selle juures, et inimesed on märksa keskkonnateadlikumad kui varem. Ja loota võib, et edasine areng Eesti inimasustuses toimub kooskõlas keskkonnaga.